Halo guys, jumpa lagi di channel Fatir Kicau, informasi dunia burung terpercaya. Video kali ini kita akan membahas tentang manfaat pengembunan untuk burung, terutama burung lomba. Apa saja manfaatnya? Simak terus video berikut ini ya guys. Sebelumnya dukung terus channel ini dengan cara klik subscribe dan aktifkan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari kita. Berbicara tentang perawatan burung, tentu tidak akan ada habisnya ya guys. Kita sebagai pecinta kicau mania harus memahami manfaat setiap perawatan yang kita lakukan. Berikut ini akan kita bahas manfaat pengembunan untuk burung. Bisa diterapkan untuk kacer, murai, kenari, dan burung kicau lainnya. Yang pertama adalah membuat burung sehat dan nafasnya panjang. Udara yang masih segar sangat baik sekali guys untuk pernafasan burung kita, sehingga burung menjadi lebih sehat dan mempunyai nafas yang panjang. Yang kedua adalah mengembalikan naluri alamnya. Pengembunan yang kita lakukan bisa menjadi terapi agar burung merasa kembali seperti di habitatnya, yaitu di hutan. Dengan begitu jiwa faktor burung akan menjadi lebih baik. Yang ketiga adalah memaksimalkan volume pada burung. Burung yang tadinya vokalnya kurang maksimal, banyak ngeriwik, dapat meningkat dan jadi ngeplong guys dengan melakukan pengembunan secara rutin. Yang keempat adalah menambah stamina dan membuat burung rajin berkicau. Dengan nuansa yang tenang, udara yang masih segar membuat tubuh burung menjadi lebih sehat dan staminanya menjadi meningkat, sehingga burung menjadi lebih rajin berkicau. Saran dari kita guys, lakukan pengembunan setiap hari. Jangan sampai hari ini embun, kemudian besok tidak, embun kemudian tidak. Kita harus lakukan secara rutin dan konsisten, asalkan cuaca tidak dalam kondisi yang hujan. Lakukan pada pukul 4:30 pagi atau paling lambat jam 5 pagi. Dengan perawatan yang rutin dan konsisten, kita akan bisa merasakan hasil yang maksimal untuk burung kesayangan kita. Oke, semoga bermanfaat ya guys. Salam kicau mania.